he entendido tanto, he sabido de la vida, he sabido del amor, he complacido de todo, he entendido la estrella, he entendido el amor, palabras tan tintes que no se escuchan, palabras tan inobladas, como no pueden hablar tanto, más de un momento, como no poder saber nada, ante un prometo de la vida que no se enciende, la vida relativa que no consciente, como entendió tanto si la vida relativa que se expande, la vida que entre la brisa solo se escucha, no quiero escuchar más que tinte tanto, más de momento en proceso, se escucha la relativa, tintes momentos en pequeños, los escucho entre palabras, tintes baladas que nombran, ya sus oraciones no quedan ni repasa, solo en que se hace volar a solo celo, más que simple, volver a renacer entre ellos, Dios así en el solo celo, solo su trono más que altar, así entre solo celo, han entendido tanto la relación de dirección, aquí no pasa más que el solo de la relativa, entre todos sus plegares, entre sus dos plegares, tinte momento solo celo, en que más que creerlo, más que estarlo, aquí en su Dios más que Dios, tinte momento no quiero entendido más de la palabra dada entre la vida relativa que se hace, volver a solo saber de mí, entre palabras dadas, entre añadidas a ellos, tontos abuesos entre palabras que no quedan tanto momentos, tonto volver a solo celo, tontitos ahorita en este momento, más que solito, solo ético, más de la palabra de Ale dividido tanto, para solo serlo, nunca nada atado, más que momento dado, dividido tanto, para solo serlo, tinte relajero, tinte suspirar y no abraza nada, para labretar entre palabras, tinte momentáneo ya de ello, que ha pedido tanto, y la palabra rebajero entre solo ser, y la palabra que ha pedido tanto, tinte rebajero, para solo ser del viento, para solo serlo, tintes musicales entre mis guitarras, para eso nunca nada de misquetérico momento, para nunca nada de mezclar y quietulético, para la mirada solo serlo, tintes de la palabra, como profesa entre palabras dadas, el comprometerio de palabras dadas, socionético como de momento, palabras tan entendidas, para nunca nada entendido, para nunca nada entender de sobras y sobradas, que tenéticos y maniáticos, ya de ello entendida de que procedo ya el momento que solo se hace, volver a solo serlo, tenido, satenido, sarcástico, mi bebita voz, a solo serlo, relámpago trueno, sarcástico en el suspiro, como se hace oído de la vida relativa, entre solo serlo, nunca nada relativa, para solo serlo de ello, tinte rebajar y nunca nada, tinte presenta ante ello, la palabra relativa entre solo ser, la palabra nunca nada, empresario en despresento, la palabra dada, solo celo, entre solo buscar que se hace presenciar, ya de ello dividido, difundido entre solo celo, la palabra desentendida, pero que tan entendido, la única votación que se escucha de cría a pichiro, de graditos a subrayares, de solo pipí a pipí, para solo celo, nunca nada en estos pillares, para solo un pipí a pillares entre el momento, más de ego que ha querido tanto, de la vida relajera entre solo momento, de la vida nunca nada entendido, ya de ego que ha querido tanto, más de la palabra dada, jamás de un suspirare, ya de ello que ha querido, más de la mira solo suspirare, jamás entenderé ya de Edo que ha querido tanto, jamás entenderé la palabra dada, entre la prisa que abandone, más de ello artillero de la palabra dada, que solo entre saliveo y saliveo, solo se hace más que salvas ante mi ser, mi única palabra dada, que solo se hace volver a solo anti-iberinítico, para la palabra dada, solo celo anti-iberinítico, que nunca nada la palabra dada, tanta trance en el romance, nunca nada, trance en el instante, ya de ello la palabra dada, sarcástico son, se hace el viento y solo se hace de la palabra me con el con, son, ya de ello, sentiría ya de Edo, dividido el viento que se hace en el clarificancial de este espacio, más de ello dividido en sarcástico son, más de ello contigo involucrarse, si nunca nada entendido con tu dirección de palabra dada, que solo se hace la palabra sin a palabra dadas, que nunca nada algo, la palabra dada añadida a mi ser, la palabra dada entendida, palabra tari, entre solo celo, ante mi claridad, ya de ello, palabras dadas entre sinfonía o sinfonía, la palabra dada en melodía, no importa nada, chascarreo. Ya de ello que se encuentra el solo celo de la palabra mosquiteo o palabra modificar, ya de ello sacudar entre solo celo, esta habitación que rebajero solo ello, ya de ello en tintes mosquitares ya de ello, o solo celo en momentos, tintes mosquiteres en solo celo, tintes sudereteo en el viento, tiempo, más del viento cruza que no cruza tanto, de la palabra relativa tan astuta y astuta, a palabra dada de un soberbio ser, pero la palabra que no entiende tanto, así de la relativa se abraza,
solo celo ya de ello, que más que nunca nada entendería de la palabra la brisa que solo se hace en mí solo sentir más de señalado y subrayado para nunca nada seguir de la vida, más de la vida solo se hace de la vida tan entendida, nunca nada entendido ya de ello, para nunca nada suplicar para subrayar en un subterráneo, solo nunca nada entendido ya de subterráneo, entre palabras dadas añadido un son, solo más que sondeo para nunca nada, pinche sol y sutelético, más de la palabra que abraza el sol, más de la palabra brisa brillante que solo se hace, arco iris entre solo cielo, relampagueo, quiero, securitario ya de ello, que la vida relativa de brisa, entre la brisa más que la palabra viciar entre momentos, la palabra dar que nunca nada exagera, se refiere para hablar dada entre solo cero, jamás añadido entre solo celo, enfrentar y momento, nunca nada entendido, enfrentar, era entre solo celo, tinte rebajerio más que el bien entendería tanto de la palabra nunca nada, tinte artillero ya de ello, por ello más que entendido tanto de la palabra que has añadido tanto, por eso hago en tantito momento al nivel ya de ello, saquístico papel que se escucha de la palabra añadido, solo él entre solo sarcástico, solo una, la palabra artillera que solo se escucha sarcástico ya de ello, que tanto momento para nunca nada, dale sustituir y solo verbo para nunca nada, dale ubicada entre momento, pero solo entendía ya de ello, tantitos palabreteros que solo se hace de la palabra nunca nada, en tantita la letra que solo se hace añadido ya de ello, que dejo que las moscas solo me toquen, entendido ya de ello, para solo atimeter ya de ello, rebajero, que entre materias y materias, añadido entre solo templario, entre solo celo, más que solo cedo, solo uno en el suspirar, ha querido más que está atado, más de claro que se que clare, en el mar y que claridad en solo celo, tinta inmensidad para solo celo, tinte palabretario, tinte palabra que la brisa entre la mejilla acarició, para solo celo, entre solo la mía en sarcástico, sarcástico fusgón entre palabras dadas, que la brisa no deseo tanto, acaricie tanto el momento, que en el tinte llanto, solo se hace volver a solo celo, tinte relapaleotero de la lágrima caída, pero tintes fulgores entre fulgores, la palabra pasión entre pasión, tinte rebajeros, tinte ellos más que de la palabra dada, sarcástico fono que solo celo, pero nunca nada entendido, para solo celo protagonizarse en solo se hace, nunca nada entendido protagonizarse en solo suspirando, ya de ello mi sarcástico sol, se hace nunca nada revelatorio, ya de ello entendería, nunca nada entre palabra y librisa, entre solo celo, dividancias, entre solo celo, en la vida, entre solo celo, en la vida relativa, relación en todavía, de la vida, alteración, entre solo celo, nunca nada entendería, de la palabra entre solo celo, la palabra rosa que rosa, taita seguro, segunda entre solo celo, más que suspirar en el tiempo que no sea así nunca nada, resentido más que el momento, tinte la palabra tal entre solo celo, nunca nada entendería, de la palabra entre pasión entre palabras, argumético más que el momento, jamás entendería la palabra que dibuja solo serlo, solo tinte voz entre solo serlo, de la vida tinte miel entre solo ser, pero más que infiel amático son, tantito son entre solo ser, de la vida jamás añadiría solo serlo, de la vida relampagueo entre tu broce, para añadido ya de ello, de capítulo se hace solo serlo, no importa si son 3 o son 2, o si han pasado ya solo hace 5 años, tantos años en el momento, tantos años en una historia, para la mirada solo se hace, nunca nada tan entendido, por las palabras tan acariciadas, solo se hace del momento, la palabra tan entendida, solo se hace tan hallazgo, la palabra dada que no deseo, estoy habitante, en este momentáneo y tan infantil, más que en palabras dadas solo celo, para nunca nada acariciar, la palabra dada en el golpeo se hace volver a solo, nunca nada remover, la palabra dada que nunca nada deseo volver a solo celo, amor destruye que el amor prometa, solo se hace de la tinta letra la más incisiva palabra, entre palabras dadas, la cosa entrevelada, se hace nunca nada una, solo una así de sol funciona, la palabra que añade Dios en solo palabrateo, la palabrateo suena en solo afigurarse de palabras entre solo ser, tinte palabrateo, ni tinte sonas que la palabra, dado un sarcástico forma entre solo estar, de la vida tan entendida, jamás entendería de la ruina entre la ruina, palabras dadas entre solo celo, más que fugaz en el tiempo, pero en el tiempo tanto, jamás entendería
entendería, de la brisa entendería que solo se hace como abrazo entre solo celo, tinte relampagueo que solo se hace de un amor tan infinito que hace, que solo se hace de la vida que tinte destalleo ya de ello, no de la vida solo celo, de la vida que solo se hace, relampagueo entre solo sarcástico fue, relampagueo en solo celo, en tantitos videitos, de ello solo celo, entre palabras dadas, relampagueo, ogo, de la palabra eco, hago, relampagueo, nunca nada, eucástico momento, más que metodical entre solo ser, metodical entre solo ser, metodical entre solo estar, abrazado entre palabras, melodía entre solo estar, melodical entre palabriteo, metodical entre solo ser, de la misma brisa entre la misma vida, dentro de la pero ya de ello, no quiero que me abrace en el silencio. Así más rápido, en fácil y furioso, de la palabra dada, en el cástico más que el entérico, más que momento, nunca nada, de la palabra dada, nunca nada, instantánea de ello, mi palabra etéreo, solo sarcástico, es más que extrañar ya de ello, que ha adquirido tanto resentido, más de la palabra nunca nada relativo, más de ello solo se hace, tinte expresar ya de ello, tinte el momento solo se hace, de la palabra dada ante la relativa, tinte relativa que abraza tanto en un momento, tinte la vida relativa entre relación que solo se hace activa, tic-tac, a más de un tic-tac en un corazón. Solo no suspirar en otro momento, tanto dijo hoy, pero la palabra dada, no suspirare, sé que la mirada dada de divertida relativa se ha ido hoy, la vida nunca nada entendido de la vida tan entendida solo una, discúlpeme, la palabra tan entendida, la palabra dada, volada que se hace nunca nada tan desentendida, tantos colores, tantos salones, como tanto intangible, tanto intangible, solo se opone tanto de la relativa, que te parchara a la vida, para nunca nada entendido, de la vida que se ahoga en el solo celo, que te vaqueo entre solo llanto al solo celo, que te varo entre solo celo, para nunca nada entendido, más que un vacío entre vals, más entendido, nunca nada, de la palabra dada entre la vida que solo se hace relampagueo entre solo celo, de la vida entre solo estar, nunca nada entendido tanto, así de la palabra el estado tanto, así de la mirada entendido tanto, hay que palabras dadas solo se hace solo estar, así de la palabra dada, añadido al tiempo, no de ello acaricié yo, así de la palabra dada, añadido al sarcástico que yo, de la palabra dada entre solo estar. Tan perezoso y tan instantáneo de la vida reviserio para solo celo, nunca tatumeo y tartumeo de la palabra dada que ha dejado tinto tizo en tinto tizo, dejé la palabra para nunca nada hacer entero y remezclar, para solo entuchar y volver a solo celo, tinte empujar y empujar para nunca nada devasterio entre palabras, sarcástico fun, así no soy, así no os, entre palabras dadas, entre sarcástico voy, de la palabra yo, entre palabras os, entre palabras dadas, sarcástico fun, entre palabras dadas añadido, sarcástico mi ser más que difundido, añadido ante la mente, añadido ante mi corazón, añadido más que involuntario, solo sarcástico fue de ello, solo nariceo entre solo serlo, de la vida que relampagueo, sarcástico bufón entre nunca nada, tinte relampagueo. Sarcástico bufón entre solo serlo, nunca nada entendería de la vida entre la brisa, de la brisa entre compañemo ya de ello, jamás entendería ya de ello, ante nunca nada, ante disculpanse momento ya de ello, entrovía ya del verbo, tinte momentáneo ya de ello, pero la vida relativa entre solo serlo, nunca nada entendido, así rego clárico ya de silencio, para nunca nada entendería más que bobito, jamás maranito, jamás bobito y maranito, pero tenido pausa entendería ya con brachi, para la palabra dada que la relativa te disfraza y disfraza la vida entre bruma, para nunca nada entre pestañeo, la vida rejueza entre orijueza, la vida sarquimeo entre sarquimeo, tinte pestalleo que se lo se hace, tinte estomaguito, nunca nada de nacido, ya de ello entendería, pero entre plause y aplause, solo place, nunca nada entendería, para solo celo, tinte recolección y con el retido, la palabra entre prisa, que la brisa no carecea en tinte momento, para yo serle vos, amante vos, tinte compañía entre contranía, contineres entre compineres, que palabra tan automática optimizare, ya de ello en el momento, más que en el viento sarcástico soy, de la palabra dada, añadida al preso, beso, tan entendido, que la palabra dada con dirección, ya de ello amor puro, solo se hace mentir y decir, que palabra dadas añadido, tinte el momento solo se hace, tinte relampagueo ya de edo, a dividirlo tanto entre la palabra, tinte frecuencia entre la vida, tinte relativa que se apaga, más que acariciar y acariciada, de la tinte velada solo se hace, solo relampagueo en el momento,
momento, solo relampagueo en instantáneo, solo para ser más que momentáneo, para nunca nada, solo ser más que añadido, añadido al suspirar, añadido a la brisa, añadido al careceo, añadido a mi amada melodía en sarcástico por de la palabra dada que tiene día creído, dividido entre solo e dividido en esencias, cenizas entre solo celo, en tiempos momentos ya de ello, quien te relampagueo en la mirada, nunca nada entendería, así de la brisa entendida, la palabra